Staðan á bráðamóttöku Landspítalans hefur aldrei verið verri en nú og starfsemin uppfyllir ekki lágmarkskröfur að mati landlæknis. Framkvæmdastjórn spítalans sat á fundi í allan dag vegna ástandsins. Fallið hefur verið frá áformum að opna bólusetningardaga í júní. Þeir sem vilja ekki bólusetningu með því efni sem þeim hefur verið boðið gætu þurft að bíða fram í ágúst. Starfsemi glæpahópa á Íslandi kann að sögn yfirlögregluþjóns að verða fyrir áhrifum af samræmdum aðgerðum lögreglu í 19 löndum í gær. Þær leiddu til þess að 800 voru handtekin. Amazon, COVID.is og helstu fréttamiðlar heims voru meðal vefsíðna sem lágu niður í morgun vegna bilunar hjá alþjóðlegu netflutningsfyrirtæki. Netöryggissérfræðingur segir ekkert benda til þess að árás hafi valdið biluninni. Garðyrkjan jafnast á við jókatíma, segja ung hjón á Akureyri sem hófu að rækta matjurtir í faraldrinum. Algjör sprenging hefur orðið aðsókn matjurtar í matjurtagarða bæjarins. Gott kvöld. Framkvæmdastjórn Landspítala hefur setið á fundi í allan dag og heldur áfram fundahöldum á morgun vegna þeirrar alvarlegu stöðu sem komin upp á bráðamóttöku spítalans. Læknar segjast ekki geta tryggt öryggi sjúklinga vegna manneklu. Landlæknir segir stöðuna aldrei hafa verið verri en nú og að þjónustan á deildinni uppfylli ekki lágmarkskröfur. Undanfarin 2,5 ár hefur landlæknir sent heilbrigðisráðherra 5 minnisblöð og úttektir þá alvarlegu stöðu sem skapast ítrekkað á bráðamóttöku Landspítala. Í fyrra var settur á stofn átakshópur sem átti að finna lausnir á vandanum. Félag bráðalækna segir að ekki sé hægt að tryggja öryggi sjúklinga vegna manneklu og landlæknir hefur margsinnis heimsótt deildina og fundað með stjórnendum spítalans. Í síðasta minnisblaði landlækni sem var sent fyrir mánuði segir að ljóst sé að þegar álag sé sem mest sé ekki hægt að tryggja faglega kröfur og réttindi sjúklinga samkvæmt lögum. Og vandinn er tvíþættur. Það er annars vegar að það eru og margir einhverjum eldri sjúklingar sem að bíða eftir öðrum úrræðum. Þannig að sjúklingar safnast aðeins upp á bráðamóttöku og síðan auðvitað vantar fagfólk. Og þetta er áhyggjuefni en staðan í mönnun bráðalækna, hún hefur ekki verið verri en núna. Embætti landlæknis er eftirlitsaðili og hefur ekki önnur úrræði en að beina tilmælum til spítana sem úrbætur og að upplýsa ráðherra stöðu mála. Samkvæmt upplýsingu frá Landspítala verða tillögur að lausnum til að leysa vanda bráðadeildar vonandi kynntar síðar í þessari viku en engin frá spítalanum sá sér fært að veita fréttastofu viðtal. Alma segist vonast til að útboða hjúkunarrými muni hjálpa til við að leysa vandan. Það er áfram allt og langur biðtími á bráðamóttökunni fyrir þá sem að er að leggjast inn. Það gengur reyndar vel að sinna mest bráðu tilvikunum. Nú er þetta verið svona, já, svo árum skiptir. Er hægt að bæta úr? Það er alltaf hægt að bæta. Stóri skammtar af Janssen bóluefninu berast til landsins síðdegis á morgun. Starfsfólk heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins mætir eldsnemma til vinnu á fimmtudagsmorgun til þess að undirbúa bólusetningu á alltaf 12.000 manns. Langar raðir mynduðust við Laugardalshöll í dag þegar bólusett var með koronaveirunni með bóluefni frá Pfizer. Alls hafa nú 66% fólks á bólusetningaraldri fengið að minnstakosti fyrir sprautu eða veiruna. Enginn greindist með veirunni í gær annan daginn í röð. Á morgun verður bólusett með AstraZeneca og verður það einungi seinni bólusetning. Á fimmtudag hefur stór hópur verið boðar í bólusetningu með Janssen. Samkvæmt upplýsingu frá Distica hefur nú verið staðfest að stór sending berst seinni partinn á morgun. Og við verðum með fullan dag af Janssen á fimmtudaginn. Þá verða 10-12.000 bólusett, þó gert ráð fyrir að fleiri skammtar en það berist á morgun, en þeir verða látnir bíða fram í næstu viku. Distica dreifir Janssen skammtunum til heilsugæslunar annarkvöld og starfsmenn hennar hefja undirbúning bólusetningarinnar morgunin eftir. Þið þurfa ekki að vera að vinna nóttina eða svoleiðis? Nei, hálf sjö, þá er ræst. 37.000 manns á landinu öllu fá bólusetningu í þessari viku. Svo heldum við áfram í næstu viku og verðum með 3 bólusetningadaga alla, næstu 2 vikur að minnstu kosti. Þá vonustu til að geta klára svo þessar stóru bólusetningar miðjan júlí.
Ætli það bara að loka sjoppuna með í júli og fara öllu sumarfrí eða? Nei, það verður nú ekki svo gott. En við svona ætlum aðeins svona að núlstilla okkur og átt okkur á hvaða verkefni eftir. Gert ráð fyrir að í byrjun júli verði á landsvísu búið að gefa öllum sem á að bólusetja eina sprautu hið minnsta. Sóttvarnalæknir hefur talað að miðjan júní ætti að bjóða upp á opna bólusetningadaga þannig að fólk geti fengið bólusetningu með öðru efni en það var uppalega boðað í. En nú hefur þetta breyst. Við erum búin að taka innan úr öllum hópunum, allir þeir sem voru eftir sem einhverjum ástæðum hefðu ekki komist í bólusetningar, þannig við erum búin að boða það fólk með, svo við verðum ekki með þessa opnu daga, þannig að þeir sem að ekki komast núna eða velja að bíða eftir öðru bólefni að þeir þurfa þá bara aðeins að bíða fram á haust. Núna alltaf er í sömu löndum Janssen ekki notað fyrir konur yngri en 55 ára, en hvers vegna er það samt óhætt hér? Já, þetta er bara mat á öllum þessum stóru rannsóknum og fjölþjóðlegu rannsóknum að þetta eru línur og leiðbeiningar frá sóttvarnalækni og ég er alveg róleg með það. Margar fjölsóttustu vefsíður heims lágu niður í morgun vegna bilunar, einnig nokkrar íslenskar, þar á meðal COVID.is. Forstuðumaður netöryggissveitar Póst- og fjarskiptastofnunar segir ekki æskilegt að fyrirtæki reiði sig á einungis eina boðleið fyrir vefsíðu sínar. Vefsíða bresku ríkisstjórnarinnar PayPal, eBay, Reddit, Twitch og Amazon ásamt fréttavefjum BBC, Guardian og CNN voru meðal þeirra vefsíða sem lágu niður í morgun vegna bilunar hjá netflutningsfyrirtækinu Fastly sem sér að dreifa upplýsingum á milli landa. Ekki er talið að 12 árás hafi valdið biluninni. Við sjáum ekkert sem bendir til þess og teljum það frekar ólíklegt. Þetta virðist vera einhverju bilun hjá þessari efnisveitu. Bilunin teygði anga sína hingað til lands til að mynda lá Ísland.is og COVID.is niður tíma í morgun. Hafði þetta mikil áhrif á íslenskar vefsíður? Við erum ekki með nákvæmur upplýsingar um það. Þetta hafði áhrif á einhverjar íslenskar vefsíður og við munum bara fara yfir það núna í framhaldinu. Guðmundur segir að kerfi stjórar og aðrir sem bera ábyrgð á vefsíðum geti dregið lærdóm af ástandinu í morgun með því að reiða sig ekki einungis á einn þjónustuaðila. Að reyna að koma fyrir tvöföldu bólum eða með sjálfvirkum hætti eða jafnvel þó að mannsöndin þurfa að hafa hönd að því að geta skipst yfir á aðra þjónustu. Því að þegar bilarnir eiga sér stað og ef það er eitthvað svona single point of failure, það fara kerfi niður. Og það voru margar stórar síður sem fóru niður og greinilega margir sem að, hafa verið að stóla eingöngu á þennan tiltekna aðila. Sko þarf ekki meira til að bara hálft interneti liggi niðri? Er þetta svona brothætt? Að hluta til, já. Dæmið sýnir það. Það er nú ekki hægt að segja nei við þessa spurningu. Þetta virðist vera brothætt. Það er gamla góða reglan að setja ekki öll ekkinn á sömu körfuna. Í sömu körfuna. Hann gildir jafnvel hér og annars staðar. Fjármálaráðherra segir að vel yfir 50 milljarðar króna gætu fengist fyrir hlutin sem ríkið hyggst selja í Íslandsbanka. Honum líst vel á stóru erlendu fjárfestingasjóðunar sem hafa skuldbundið sig til þess að gerast kjölfestu fjárfestar í bankanum. Útboðið hófst í gærmorgun og áformaði því ljúki á hádegi 15. júní. Áætlað markaðsvirði Íslandsbanka í kjölfar þess er 150 milljarðar króna. Og útboðið þá að skila ríkinu ágætis sumu. Ef við horfum á verðbilið sem að er lagt upp með í útboðslýsingunni þá gætum við fengið vel yfir 50 milljarða og nú er það svo að ríkissjóður er þessar mundir rekin með miklum halla þannig að við sjáum fram á það að þetta geti hjálpað okkur við að draga úr lántökum. Hann segir féð styðja við verkefni ríkisins að loknum heimsfaraldri. Svo sem fjárfestinga átak og það að halda uppi opinberi þjónustu. Þá er það hans mat að staða ríkisins myndi styrkjast til framtíðar, losið það sig við alla hluti sína í bankanum á næstu árum. Þá getum við losað aðra, ég skulum segja, að minnst kosti 100 milljarða. Í gær sendi Íslandsbanki frá sér tilkynningu þar sem kom fram að sjóðir í stýringu hjá Capital World Investors og R2C Asset Management hafi skuldbundið sig til að kaupa samtals 108 milljónir hluta af þeim rúmlega 600 milljónum sem eru í boði. Þá hafi gildi lífeyrissjóður og lífeyrissjóður verslunarmanna skuldbundið sig til að kaupa rúmlega 46 milljónir hluta hvor. Þessir fjórir sjóðir eru sagðir kjölfestu fjárfestar í útboðinu. Í gær sáum við að það virðist vera mjög mikil eftirspurn í þessu útboði og Hotsteins fjárfestar eru til þess fallnir að svona auka traust á öllu ferlinu og mögulega styðja við það sem að síðan fylgir eftir að
að framboðinu neyja eftir að útboðinu lokið. Þannig að ég bara mjög ánægð með það hvar máli stendur á þessum tímapunkti. Forsætisnefnd Alþingis samþykkti í dag að fella starfsáætlun þingsins úr gildi til að hægt verði að klára þau fjölmörgu mál sem enn bíða afgreiðslu. Að óbreyttu hefði þingstörfum átt að ljúka á fimmtudag. Höskuldur Kári Schram, fréttamaður, er á Alþingi. Höskuldur, þýðir þetta að það sé búið að ná samkomulagi um afgreiðslumála? Nei, það liggur ekkit slíkt samkomulag fyrir og því enn óljóst hvort að stór umdeild mál á við hálendis þjóðgarðinn rammaáætlun og afglæpavæðing neysluskammta fái afgreiðslu fyrir þinglok. Forystumenn og formenn þingflokka stjórnar og stjórnarandstöðu hafa verið að funda í dag og munu halda því væntanlega áfram næstu daga. Birgir, ja, hvar stendur nýverinn í kunni? Við erum náttúrulega með nokkur mál sem eru dálítið snúin og þú nefndir nokkur af þeim en þau eru fleiri. Það fer mikið af okkar tíma í það að reyna átt okkur á því hvernig við getum landað þeim en hins vegar má ekki gleyma því að við erum líka hérna með tugi af málum sem eru í tiltölulega litlum ágreiningi eða engum ágreiningi og við leggjum líka kapp á að ljúka þeim þannig að hérna þó að það sé hnútur í einhverjum erfiðum málum þá vonum við til að við getum klárað þau mál sem þó er samkomulega um. Gunnar, er þetta ágreiningu milli stjórnar og stjórnarandstöðu eða snýst þetta bara um innbyrðis ágreining stjórnarflokkanna? Þetta er kannski svona fjölbreyttur ágreiningur og þetta sjáum við og sjá kannski allir að það er ákveðin ágreiningur milli stjórnarflokkanna og svo er vitalega meiningamunur líka milli stjórnar og stjórnarandstöðu en þetta er svo sem ekkit ný staða, við þekkjum þessa stöðu en það sem er kannski svolítið sérstakt núna, það eru mörg stormmál sem að þarf að ná samanum ég kann auðvitað ekki hvað gengur á innan stjórnarflokkana en við munum leysa þetta sjálfsög endanum en það þarf eitthvað til. Duga það að fjölga þingfundadögum, náið að afgreiða þessi mál þá? Við náum heilmiklum árangri á hverjum degi ef við erum búin að leysa svona erfiðustu hnútana og það verður auðvitað einhver lenging á þinginu frá því sem við var búist en hins vegar þá hérna held ég að það verður nú ekki mjög löng framlenging á þingstörunum. Við náum að klára það sem brýnt að klára held ég. Gunnar, ná þeir að afgreiða hálendis frumvarpið? Já, við veitum raun ekki hvað þeir eru að gera með hálendisku frumvarpið. Við les í fréttum að það sé einhverjar breytingar í vændum eða nýtt mál að koma eitthvað slíkt. Við býðum bara spennt, við höfum nægan tíma, okkur liggur ekkert á. Það er ekki kosningavinnis eftirber, en okkur lakar bara til að taka stað við það sem er framöndan. Takk hérlega fyrir og við látum þessu lokið hérna frá Alþingi. Já, takk fyrir það. Byrjað var að rífa húsið við Bræðraborgarstíg 1 í Reykjavík í dag, tæft árir frá því að þrjú létust í brunaðar. Íbúar hafa ítrekað kvartað undan því að rústir hússins standi en þorpið Vistfélag keypti það áramótin af félaginn HD-verk sem var eigandi hússins þegar eldsvoðin var. Til stendur að byggja á lóðinni húsnæði fyrir eldri konur sem kjósa búað einar. Eigandi hússins gerir ráð fyrir því að niður yfir ljúki í næstu viku og að búið verði að hreinsa lóðina fyrir 17. júní. 800 voru handtekin og 10 tonna af fíkniefnum voru gerð upptæki í samræmdum aðgerðum lögreglu í 19 löndum í gær. Yfirlögregluþjónn hjá ríkislögreglustjóra segir ekki ólíklegt að aðgerðirnar hafi áhrif á starfsemi glæpahópa hér á landi. Greint var frá því að lögreglu yfirvöld hefði nokkuð tíma stafrækt dulkóðaðan samskiptavef með það fyrir augum að lokka þangað inn skipulegða glæpahópa. Það gekk vonum framar en 300 glæpasamtök í yfir 100 löndum nýttu sér vefinn. The criminals they need a secure communication so it's one of their strengths but it's also one of their weakness and it's why we are targeting our efforts. On that subject. Rúmlega 800 voru handtekin í aðgerðunum og þá voru yfir 8 tonn af kókaíni, 2 tonn af amfetamín og metamfetamíni, 22 tonn af kannabis, 250 skotvopn og yfir 48 milljónir bandaríkjadala gerð upptæk um 700 húsleitum síðustu daga. Not only have we heard about the number of arrests and the number of seizures, but there were over 100 threats to life that were mitigated. In today's world, crime continues to traverse international boundaries and so law enforcement must do the same. Norðmenn, Danir og Svíar tóku þátt í aðgerðinni. Í Svíþjóð voru 70 handtekin. Thanks to information from that server, we could arrest many of those who instigate murders and for the first time in many years we have seen a decrease in shootings and explosions in Sweden. Aðgerðirnar náðu hins vegar ekki hinga til lands.
og hafa ekki bein áhrif á þau glæpa sem Björg sem lögregla telur að starfi hér. Ég myndi nú telja að það verði svona ákveðin svona keðjuverkun sem að þannig að það er ekkit ólíklegt að þetta myndi hafa áhrif á starfsemi hér á landi með tímanum, áhrif á sko möguleika á verslun með fíknefni til dæmis og ýmsa aðra þætti sem að þessu tengjast. Heldur þetta hafi mikil áhrif á fíknefna framboð hér á landi? Það gæti gert það. Emmanuel Macron, forseti Frakklands, var slegin utanundir í dag þegar hann var í opinberri heimsókn í suðurhluta Frakklands. Forsetin var að heilsa fólki í þorpinu Tain-l'Hermitage og ætlaði að taka í höndin á karlmanni sem rak honum kinnhest. Verðir forsetans brugðust hratt við og umkringdu manninn. Tveir voru handteknir vegna málsins. Lögreglan hefur hvorki gefið upp hver maðurinn sem sló forsetan sé né hvort nokkuð sé vitað hvað honum gekk til. Macron hélt heimsók sinni áfram eftir kinnhestin og fór meðal annars í hótel og veitingaskóla. Mörgum frökkum var brugðið við að sjá myndskeið af atlögunni sem var dreift víða á samfélagsmiðlum. Úf! Abaj! Qu'est-ce que c'est? Mais c'est pas acceptable. Mais on est dans un climat de violence perpétuelle et le débat d'idées ne doit pas se faire par la violence. On peut combattre le président de la République, on peut ne pas être en accord avec le président de la République pour plein de raisons qui peuvent parfaitement se comprendre et se justifier, mais rien ne justifie, à mes yeux en tout cas, qu'on puisse physiquement s'en prendre à l'élu légitime du suffrage universel. Algjör sprenging hefur orðið í ásókn akureyringa í matjurtargarða bæjarins ung hjón sem nýlega komið sér upp garði, segja vinnuna jafnast á við góðan jógatíma. Undanfarin 12 ár hafa akureyringar geta leikt sér lítinn garðskika skammt norðan við flugvöllin til að rækta sitt eigið grænmeti. Það hafa hjónin Dagfríður og Óli gert í rúmt ár. Það hefur gengið mjög vel, myndi ég segja. Já, það kom allavega uppskera í fyrra. Algjörlega. Við heldum að við höfum drifið allt þarna fyrstu vikuna, en það jafnaði sig. Þannig að þetta hefur alveg gengið vel, sko. Þjónustan hefur verið opin öllum síðasta áratugin, en eftir að heimsfaraldurinn skall á varð algjör sprenging í aðsókn. Í fyrra jókst þetta svona rosalega og núna í ár bara jókst það ennþá meira, þannig við höfum þurft að vera rista ofan af og búa til nýja garða og það myndaðist biðlisti sem við erum að vísu búin að vinna upp og þannig þetta er mikil kátína yfir þessu öll saman. Þetta var eins og þú segir, mikil aukning eftir bankahrunið og svo aftur núna eftir veiruna, fylgir þetta einhverjum hörmungum þessi ræktun ykkar? Það má segja eins dauði er annars brauð kannski að við notum það sem uppsveiflu. Ég verð nú bara viðurkenna að þó ég sé komið með þessa fínu vinnuvettlinga þá er ég ekkit sérstaklega verklegu við þetta en það kemur ekki að sök því að þessi garðyrkja hún er víst fyrir alla. Sko það er allir já, sem ættu að geta. Já, þetta er enginn geimvísindi sko. Nei. Ég bara mæla með þessu fyrir alla. Þetta er bara æðislegt sko. Þegar maður kemur hingað sko, þá nær maður einhvern veginn að núllstillast sko. Kemur hingað, maður er bara vesenist í þess eitthvað, vera vökulda og maður bara svona róast alveg svakalega. Já, þetta er svona jarðvíking. Algjörlega. Bara eins og góður jógatími. Já, ég myndi segja. Nákvæmlega, nema í góða veðrinu, náttúrulega líka, sem er bara pljós. Það er nú ekki alltaf svona veður að... Jú, á okkur er ég. Er það ekki? Já, við sjáum hvað við þetta segjum þá eftir en áðurinn að kemur að því að segja ykkur frá því að leikskólabörn á Akranesi útskrifuðust úr eldvarnaskóla hjá slökkviliðinu í dag. Því fögnuðu þau ærlega með busli og tónlist. Öll elstu börn í leikskólum á Akranesi og Hvalfjarðarsveit hafa fengið kennslu hjá slökkviliðinu brunavarnir í vetur sem hluti af landlægu fræðsluverkefni. Undir það fjall meðal annars að taka út eldvarnir heima hjá sér og fá að kynna starfi slökkviliðsins. Þegar við vorum að gera leikskólum, þá vorum við að lita teikna mynd á slökkviliðum, teikna sem við ungarum gera og við vorum að fara þreita brauð. Vorum að fara inn í slökkvilið að sjá og skoða inn í honum. Í dag útskrifuðust krakkarnir úr eldvarnaskólanum og fengu að fagna því ærlega hjá slökkviliðinu. Hvað er það að gera í dag? Hleypa gegnum vatn, spreita, hlusta lag. Ok, þú erum tilbúin. Þú erum að vinna saman.
hvað er það að gera með slöngurnar? Æfa bara að slökkva eld. Og hvernig gengur? Vel. En krakkar, ef að það kviknar eldur, hvert á maður þá að hringja? 1, 2. Og núna ertu bara útskrifaður úr eldvarna, hérna, úr eldvarnaskólanum hjá slökkviliðinu? Já. Til hamingju. Takk fyrir. Og hvað ætlarðu núna að fara að gera? Ég ætla að fara núna að busla. Það er að fara að busla? Skemmtu þig vel. Já, takk. Í Kastljósi í kvöld verður rætt kynferðisbrot af Íslandi en nýju hópnauðgunarmál hafa borist neyðarmóttöku fyrir þolendur kynferðisofbeldis þar sem hafir ári. Einar Þorsteinsson ræðir við Ægi Pálma Pálmarsson yfirmann kynferðisbrota deildar lögreglunar og Steinunni Gyðu Guðjónsdóttur talskonu Stígamóta. Og þá komið að ég við sjáum hvernig við erum á Akureyringa og aðra landsmenn. Skil munu ganga norður yfir landið á morgun og þeim fylgir úrkoma í öllum landshlutum. Þó mest verði hún suðaustanlands. Önnur skil fylgja fast á eftir og fara norður yfir land fyrir part fimmtudags. Theodór Freyr Hervarsson, viðurfræðingur, hann ætlar að fara betur yfir þessi tíðindi að loknum íþróttafréttum sem að Eva Björk Benediktsdóttir sér í kvöld. Íslenska karlalandsliði fótbolta mætti Póllandi í vináttuleik í dag. Brynjar Ingi Bjarnason gerði sitt fyrsta landsliðsmark í leiknum. Og íslenska kvennalandsliði fótbolta mætir Írum á föstudag. Og Jakob Örn Sigurðarson, körfuknattleiksmaður, hefur lagt skóna á hilluna. Helstu að til sjöftan hjá okkur í kvöld. Staðan á bráðamóttöku Landspítalans hefur aldrei verið verri en nú og starfsemin uppfyllir ekki lágmarkskröfur að mati landlæknis. Framkvæmdastjórn spítalans sat þá fundi allan dag vegna ástandsins. Fallið hefur verið frá áformum opna bólusetningadaga í júní. Þeir sem vilja ekki bólusetningu með því efni sem þeim hefur verið boðið gætu þurft að bíða fram í ágúst. Starfsemi glæpahópa á Íslandi kann að sögn yfir lögregluþjóns að verða fyrir áhrifum af samræmdum aðgerðum lögreglu í 19 löndum í gær. Þær leiddu til þess að 800 voru handtekin. Amazon, COVID.is og helstu fréttamiðlar heims voru meðal vefsíðina sem lágu niður í morgun vegna bilunar hjá alþjóðlegu netflutningsfyrirtæki. Netöryggi sérfræðingur segir ekkit benda til þess að árás hafi valdi biluninni. Garðyrkjan jafnast á jókatíma, segja hjón á Akureyri sem hófu að rekta matjúrtir í faraldrinum. Algjör sprenging hefur orðið aðsókn í matjúrtagarða bæjarins. Næstu fréttir okkar eru í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir eru alltaf á rúv.is. Þessum fréttatíma er lokið og verðið sæl.